Mushana Productions. Reka kunteeza enjura nyowe. Kunteeza enjura onyiziremu. Noreeba hati kakunuuya rwine. Kwonka biri omukazi ogu. Ai maawe. Bihande. Bihande. Iwe bihande, bihande ko wambera bihande. Aho oraaba ori hoona rugayo. Bihande ko wambera bihande, bihande aringa. Reeba ahu arikufugunuka. No. Bihande. Bihande. Hati noruga nkahi? Chairman, ninsaba okusaasirwa. Tindakusindisa esamanisa. Bihande. Tindakusindisa esamanisa. Ahabw'enki otarikuhurira? Iwe Bihande. Nk'oku ndeeba nooriisiza omu kibira, omu bicoori. Nk'enjura egi yoona eihunga kumpweraho ngu ndiyo ninteegwa enjura ahabwawe, kandi obwe naakugambiire nkakuwoninga nkakuheereza ebiro by'okuragiremu, okaremera omu itaka ry'abandi. Mwami Byensira, ninsaba okusaasirwa. Iwe Bihande ka nkugambire, okunteeza enjura egi n'aka karuho ak'okukusaasira kaarugaho. Erizooba ninza kukuta omu kihome, naakutwara aha pooriisi. Bihande niinyenda kukugambira, Nyenkyakare tirikwenda ngu rirenge. Ebiro, ekiro eki. Shaaha mwenda. Hamwe n'omu mwazo. Nyindika. Shaaha ikumi n'ez'ababaagi. Naashanga omuntu omu itaka ryangye, ninza kukoma orwigi. Hati kureeba ngu egyo enjura yoona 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 yaatuhweraho, iwe ori omu bicoori okobandamya enjura yaakuteera, nk'oku orikwingana na sayizi yaawe kushusha ngu noobondama okuruga omu mushuma. Yaahurira. Bihande kwonka omutima gwogira. Ija tugyende. Chairman reka gamba. Ku turikwega tuteegaruka omu bigambo. Omushaija ogwo anduhize. Omushaija ogwo anduhize. Enshora ei yanteeza naaza kugishashurira. Naanye tamwe nange. Reka reka nyoka nkugambire. Chairman ija tugyende. Ija tugyende. Ija tugyende. Muto wangye. Horo, horo gye. Agandi. Agandi. Noraro. Muri abakunu. Yego. Abashemererwa mutahe mazima. Ye. Musibire muta. Nsibire gye. Ko mukama oriyo. Abashemererwa maze araje wasibota. Nsibire gye wasibota. Nsibe gye muri amukazi kamaye gusibira oti. Muri abo. Muriyo. Turiyo iro kuhana urete kutebe. Mukamwana shi kontumireho ngu noyenda nyije eriizooba ekibanza nonyendera ki? Nangwa amaazi ayo tinye okutumireho kureka ni kampuni y'omugyenzi Musinguzi niyo bagizire ngu kibanza ky'okwezi oku eriizooba oburi aha. Ahabw'okuba nibenda kuheereza omugyenzi akasiimo kandi bagizire ngu niiwe musika mbwenu nibenda akasiimo ako bakakuheereze. Tiwareeba obu naanyangire kwija? Haza waaba waayanga maama. Naayanga. Mbwenu shi bo barahi? Bari haihi kuhika aha. Ningira nti turindeho kakye, bari haihi kuhika aha. Ahabw'okuba nyowe bangambira eri izooba. Twabashemererwa. Mwasiiba muta shi? Twasiiba gye. Wasiiba ota? Naanye tinyine nshonga. Yee. Ah, nk'oku baaba bagambiire, eriizooba nikibanza eki naagambiire ogwo omukazi nituza kwija tube nitubashohoza omu nju. Eh, nyowe ninkora na kampani ey'omugyenzi Musinguzi abaire naakora nayo. Eh, haza itwe nk'omukozi waitu tukaba tumuhaire ebintu, tukaba tumuhaire emotoka, Tumuhaire enju n'ebintu byona ebi murikureeba omu omu nju, oihireho engoyi ze. Noomanyisa ebi ebintu, enju, emotoka ti by'omugyenzi Musinguzi? Apaana. Apaana. Nikibaasika kita? Ekyo shi nikiija kita? Enju, emotoka, nimwenda kutugambira ngu ti bya Musinguzi? Kandi ngira ngu mukaba nimukimanya. Shi wakaata kukora? Niiwe omukyara Kamashaza? Ee, niinye. Kashusha ninteekateeka oshemereire kuba noomanya ahari ebi ebintu. Mukamwana, naiwe nookimanya ngu egi nju ei murimu n'egi motoka ti by'omugyenzi Musinguzi? Mwishika niiwe musika niiwe oshemereire kuba nookimanya. Ekyo tikirikubaasika ekyo. Ekyo tikikaabaho. Hashi okuba omusika, enju ka niimanya ngu n'ey'omugyenzi, emotoka n'ey'omwana wangye omugyenzi, nikiija kita kugira ngu n'ebya kampani? Ente zangye, ente zangye, ente zangye. Ente zoine ziguza, nooza kuziguza. Noreeba nk'oku otiize abashaija enjura nyomwabazyo, obatiize enjura. Mbwenu ente oine kuziguza. Kwonka k'emigisha, k'emigisha, eizooba ryarigaruka ndamushara amaraka naanye nyeshare. Wa muzeeyi Ruhange. Sibire gye? Twasiiba gye sha naiwe sebo. Amarungi agandi. Ndi aho. Eh. Nibanyeta omukama w'ensi Rwamutwe. Bangira ngu hanu hariho ente z'okugura, so nizo nyizire kugura. Eh, niiwe ente? Niinye w'ente. Ori omushuubuzi w'ente? Yee. Eey. Eh, nze ngura ente. Kandi banywa hariho ente nyingi z'okugura. Kare, reero shuumira aha oze omu faamu niyo ziri. Kanyima ngu n'ebintu n'ebyeye akisha abaana beye nibenda kuza nkahi? Kashika nituza kubaha akasiimo. Ekyo ekintu titwakyetegyereza. Eki tikiri Nitwenda mu tumanye egyo buringaaniza. enju na n'egyo emotoka n'ebyo. Tikiri mu buringaaniza na kakye. Ah, haza niijana n'omuserukare wangye mwanda kuhakana naaza kuteerera bagyenzi be baije babaihemu kifuba. Kwonka omuntu obwire obu akoreire kampani eyaanyu, mazima enju, emotoka ti byeye, nimwenda ngu abaana beye baze? Obwire obu akozire naimwe. Hapana. Tibiri byeye bintu. Ekirikumanyisa omuntu ku arikumara kufa mumwaka ebi abaire aine. Nikwo ku twabihandiikire omu mpapura akasiga nawe yaahandiika. Hatiiya mbwenu mwanimuhakana nitukuza omu kooti. Naakugambira afande oteerireho bagyenzi baawe nka bangahe? Ahakuba kare bandakubitamu empaka nyingi kandi naanye nyenda ebintu bibe eby'omu busingye kuba nkaba naagambire n'omukyara Kemigisha. Bantu mwe, mwije twihemu ebintu turuge aha. Ab'obushoboorozi tokaahakana nabo, mwije twihemu ebintu. Kwonka mbwenu obu tiburi buringaaniza n'omurundi na gumwe. Afande, aba abantu aba bakabanda kureeta amaani mabi. Hati aba abantu nyowe naareeba enkora yaabo, nyowe n'obu twahika aha oku naabareeba, enkora yaabo efiire. Haza titukuza kuruga hanu batashohwire. Nabwo kyayetaagisa naaza kuteerera abandi abaserukare baije turebe ngu twabashohoza tibaaguma mu nju omwo ahakuba n'ahu baagiiramu baamaramu obwire buraingwa nibabaasa n'obutashohora. Mazima haza okyebere ebintu ebi baraareete byona. Obicekinge aha fayiro namba tu. Okay. Nyowe abantu mazima banshobera. Hati shi ebintu bya kampani nibagira ngu Hati n'ebyabo? ku baareeba motoka, bareebire enju, baateekateeka ngu ebintu byona n'ebyabo, ningira nikyo kiriyo nikibateganisa. Abakaikuru tibakwenda n'okuruga n'omu nju. Kare onyambe onkyeberere na n'egyo motoka yoona ogireebe emipiira oreebe buri kimwe ekyaba nikikora. So madamu narugayo emotoka nagicekinga kwonka emipiira eri gye yoona tihaine ahu esisikaire kureka third party niyo ehwireho kwonka teine nshonga motoka. Haza ebyo byona obihandiike aho omu fayiro namba tu. Mbwenu aba abantu ka batakushohora n'okushohora. Aba abantu nituza kuhendera tubairemu kifuba ahakuba naareeba ahu twatandikira nabo obwire noosha bwaho turiyo nibatusiisira obwire, tibakwenda kuruga mu nju. Ningira ngu eki naaza kukora nitubaasa kuhendera nyetsire abandi abaserukare nteerere abandi abaserukare baije tubashohoze kifuba ahakuba nibabaasa obutarugamu. Mazima bateerere kuba nyowe ninkuhurira naaruha n'okuruha. Mazima nooshusha nibenda amasasi gabanze gavuge. Ah muzeeyi ninzayo nyenka shi? Hati ente eziriyo hariyo ezikwingana ki? Ninza kutwara eha nindeka eha? Oba ni kaana, oba ni kacwamutwe, oba ni nte nkuru, oba n'erikwontsya, oba ni kimuga, zoona ente ninziguza. Zoona? Zoona ninziguza. Kabiriho nki mukazi we? Ente okwifa eziriyo kwonka mukama waitu akakariguza so titwine ah'okuziriisiza zoona waaba noozigura zoona ozitware. Zoona zoona zoona? Zoona. Mbwenu hati ziri nkahi? Naagira nti ziri omu faamu ahaifo aho. Kwonka mzee ebihandiika nayenda kukumanya. Nk'oku naagamba ngu niinye Rwamutwe nkaba naarugire aha. Omukama w'ensi kuronda omukazi kwonka byayanga. Obu obaire noyeta Kemigisha mbwenu hatiiya. Reka tuze omu bizinesi. Ninga nonda ak'emigisha. Ninza kugura ente ahabw'okuba ebiri bikanga hati ka tuze omu bizinesi. Hati wareetwa za ak'emigisha ninga wiza kugura ente? Hatiiya reka tuze omu bizinesi muzeeyi. Ente wagira ngu ziri nkahi? Shumira aho. Ku iwe wareetwa za ak'emigisha oiretwa ezindi kwonka kandi ebyo tibikwizira omu kugura ente. Za kugura ente. Tera yaho. Tera yaho. Tera yaho. Oba reero kandi hati nitumugurusya he? Tera yaho. Tera yaho. Tera yaho. Ah. Kamahega. Wangi? Ijo shuma ondondere Tera yaho. Zooka omuronde okuhoona naaba ariyo. Genda omundondere. Obwe maama aha niho turikwenda kutuura? Niho aha. Aha nshi noogira ngu ni nkahi? N'aha. Nimuza kutuuraho, aha niho haakuriza esho. Naimwe nimuza kukuriraho. Egi niyo ka yaanyu egi. Mukamwana wangye reka bareete eteera yaaho, haine eki ndikwenda kukugambira. Reka bamuronde bamureete. Mama nakweta. Mama nakweta. Yareeta omugaati.